tadi ya. Ini tadi yang memotong, saya mau membelahnya. Coba ini seperti apa ukurannya. Coba lihat. Dipegang. Mantap, mantap. Kita pakai bahasa Indonesia bulan. Oh. Beradak. Saya belum beritahu beradak. Gak ada orang Melayu makan suka. Melayu. Karena dia sudah menjadi orang berbuar, orang berangka. Maksudnya orang mana nih? Ini enggak tuh. Ini kan buntal. Kalau jadi kalau nak diperiksa tuh pada ini dibuang dulu ya tanah, karena akan mengurangi rendemen. Mengacau rendemen. Itu sebenarnya apa? Tanah apa? Campur juga kalau diminum air kan? Ngisap air kan? Air bercampur-campur dengan lumpur segala macam kan? Jadi yang dimakan itu adalah isinya saja kan? Jadi ini gimana itu? Yang betul. Wah. Ini dia. Itu kita masuk dalam dulu deh. Kita. Nah, itu. Jumbo ya. Jumbo. Ya, paling itu buatnya saya di rumah di tempat ini direbus.